Sur la place Saint-Pierre ce matin, un chien d'acier dort du sommeil des braves. El Cholo, c'est son nom, a fait un long voyage. Imaginez 8800 km le séparent de son pays natal, le Mexique. Dans ses bagages, un orchestre de mariachi. Connu pour sa douceur, considéré comme un animal sacré par les Aztèques, El Cholo est aussi le nouveau compagnon de la petite géante. Elle l'a ramené de son dernier voyage sur les traces des révolutionnaires au Mexique. Dès son réveil, El Cholo n'a qu'un seul objectif, retrouver sa maîtresse. Il se met à sa recherche dans les rues de Nantes. Au cours des 50 étages, la petite géante est allongée sur le bitume. Quelques caresses et la voilà réveillée, prête à retrouver son public. 2 ans qu'elle n'avait pas foulé le sol nantais. Deux ans de séparation et tant de choses à raconter. En novembre dernier, la petite géante était au Mexique pour célébrer le centenaire de la Révolution. De ses aventures, elle a ramené des souvenirs et elle les affiche. Une robe et des nattes à la Frida Kahlo, l'artiste peintre engagée, née avec la Révolution de 1910. C'est donc reparti pour 3 jours. Nantes se met au rythme des histoires de la Compagnie royale de luxe, des histoires poétiques, faites de géants, 5,50 m pour la petite, 2,80 m pour le chien, des marionnettes de bois, d'acier, de papier mâché et pourtant, toute une vie. Le long du cortège, des milliers de Nantais ravis de ces retrouvailles. Certains privilégiés, comme ces enfants qui ont pu monter dans les bras de la petite géante pour un tour de balançoire. Pour cette première journée de retour dans sa ville natale, la petite géante s'est offert 4h30 de balade. Un périple qui s'est achevé place de la Petite Hollande. C'est là que la marionnette et son chien passent la nuit. Demain, l'aventure continue. Il y a encore plein d'histoires à raconter. Demain, la petite géante nous présente le frère jumeau du grand géant, un paysan rencontré au Mexique.